In the boîte. En fait, sur le rond noir, tu la vois bien arriver. En blanc. In the boîte. In the boîte. Sucette. Dommage. L'habitude. Le vent s'est levé. Exact. Vent latéral droit. Arrière latéral droit. Tu le sens quand même. Je crois que je couperai après ma série de 3. J'ai dû compenser. Pour le vent. C'est jouissif. Ouais, j'ai pas compensé pour le vent. C'est jouissif. C'est quoi, un point à droite là?